Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík Januwari 2020. Añí Nur Fattarkilla Khabwal. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí, RMCN ttí, dunúwattí ze foijjonto foóñsai fari, incáallah, mehénnot gorí. Ónora yó nize fúni ar uggúa bái foijjonto foóñsaiyó, zuit lailé, bezuiton no. Hámaka. Aijjar hotá inne deçe, ehón e bagiye zettó noiya ham goijjé, hítarar hotá ine soledde beci. Luddhu kudile tinzon eri diyé de, inoré kiyólla eri diyé hoi no fare bóli. Kiyólla dóijje yíano hoi no fare bóli tará hoódde. Hótor uán cóoror mazé korib becabeci bút sur goijjé de yían militeri peicottú leikké. Hótor uán cóoror mazé, Mruni mazé eriya bút sur goijjé de yían. Ar uggúa manúic Rohingya kemor mazé meçi bútore dofoniya de asé, meçi bútore zeñta gaijjé né mora gaijjé, endilla uggúa manúic kemor bútore zeçé faiyé eriya. Ó báiyain ókkol, bonnaite bicí ór guñça koumor. Guñça koumor bonnai bicí ór. Bonnai cis yíanottú basibólla bóliyore zará marór, manúic marór, bicí golot gorór. Moote Allar hókumot zoriya ói fare de, insánore insáne mari no fare. Íba ze honó ottót etókkonor mazé ódede mori zaitó. Lekin tuáñra zará dóri loi zaiyóre maijjó, tuáñra uggúa usíla boinnó, cis yíanottú basó. Yíanor moddima no fúra. Yíanor moddima no fúra. Ek ek zone ek ek dhoilla thani loi zaiyóre zettót kosúr ekkán ó, manúic uggúa zettót mori zagói, manúic íba duniyaittú fúrai giyé, Allaye rahmot gorók, bála gorók, bura gorók, híbar hísafe híbattú zuab diya foribó. Maijjé de ítarattú morar zuab diya foribó. Zibá mori zagói, tóile íbar hándanoré oinno oinno maincé, íbar fuain aindóre oinno oinno maincé gíri dóre 2-3 dinolla. Kissú hítarar gurufe saport faibolla. Añárar manúiccúare mailló. Becitte 2-3 din, 4 din, 5 din. Yar baade atikká bosonot uçíbo de hotá yían, baade ar no uçíbo. Ducmon ókkole gíri dóre. Ítara hoódde ki uitará ducmon, ítara hoódde ki itará ducmon. Toi honó ek partiye zaiyóre añárar manúiccúa mari félailó. Íba en accíl, íba en accíl, íba en accíl. Bahár surot híyan ekkán tuáñra zará maijjó tará gaa gorí diyó de. Zará maijjó tará gaa gorí diyó de. Yían bicí golot. Yían bicí golot. Insánoré insáne mariyóre fúrai felón nan. Moot Allar hókumot zoriya óde, lekin insán wajá. Insán wajá, Allaye beggúnoré basai rakók. Cis yían no goró, uggúa manúic zibá añáráttu fúrai giyé, abbar aibár honó zu nái. Duniyat ebbar aái fare de, abbar zailé goi, abbar aái no fare. Tóile cis yíanottú beggúne basó, kosúr bonottú basó, kosúr goré de hínottú basó. Kosúr no boinnó, behétor bála óibo beggúnolla, bodnaittú basibá. Aijja Mog koume manúic dóri loi zaiyóre eri di félaiyé. Saiyó, cis yíanottú aiccé de. Mog koume bicí Mog bagiye, Bormá bagiye dóra diyé de tolla Mog koume engorí dóri faijjé de, noóile uggúar uggúa maincé, ek faáthor maincóre arek faáthor maincé engorí dóri no fare. Mog koume keéngorí dóijje manúic, ze kisímor manúic dóijje, oinno kiyé manúic dóri no fare, oinno oinno Bormár mazé házaró parti asé, zoñlu dóri no fare. Mog koume manúic dóijje, dóriyoré aziya tinzon gosái diyé de, Januarir 1 taríkka. Kiyólla gosái diyé yíano hoi no fare, dóijje kiyólla yíano hoi no fare bóli. Tarár buzá giyé tuáñra dóijje kiyólla, hóde hoi no fari. Forottí dóriyoré bañdí félaiyé, tongúr ata hañsé raikké né hóde no raké, añáráre hontú hoçé loi giyé hoi no fari añára. Toi bañdíyoré loi giyói, héçe loi zaiyóre diyé de, tuáñra cántit asó né, gom asó né, hóraf asó, híin fusár goródde bóli. Zoñlor bútore loi zaiyóre. Duniyar mazé hodún cájes. Mane eçe zaiyóre fusár gorédde bóle, tuáñra gom asó né hóraf asó, hín fusár gorédde bóle. Morotfuare síra gorí félailó MP, maiyafuare síra, maiyafua dunú zonoré mikká gorí ailló. Toi media ola fusár gorédde, tuáñra ezzur ezzur hoor loi giyíla, héçe ezzur hoor loiyóre etodin táikko de né ki en hoór. Hoódde noó, añára maiyafuain hísafe añáráre kiccú hoor soor diyé en hoór. Añára zettót maiyafuain, maiyafuain hoódin ezzura hoor loi tái no fare. Ei hotá inoré cúndor gorí hoilé maincóttu yó bezoilla. Toi hoóde ezzura hoor loi tái no fare, dui tin zura lage hísafe dui tin zura añáráre hoor diyé, añára iín loi táikki. Toi añáráre eçe zai fusár goijjé de hoóde korona biyaramor mazé, tuáñra hoóde koumoré NLD partir tabbe boniyóre, kouza boniyóre, korona biyaramor mazé de asé, tuáñra koumoré lokcá gorór, koumoré de asé, zoma gorór, koumoré endila endila gorór, tuáñra asé boi ókkol gorór, korona biyaramor mazé tuáñrar part de asé age zaibolla buliyóre, hé NLD parti Bormar mazé ar Rakhain koumolla ki goijjé, hotá yián eri. Tóile eri di félaiye de thaimor mazé, taráre eri diyé de thaimot, tarár bóle 2 din. Zentú eri diyé, tará foóñsi tákai 2 din foóñte foóñte bóle táka foijjé, taráttu dui azinna dui rait taráttu foóñte foóñte táka foijjé, tin raitor mazé aiyóre de asé eçé militeri eçé foóñssi, militeri baraintu giyé, zeçé eri dibo hoiyé eçé tin raitor mazé aiyóre foóñssi di. Tin raitor mazé aiyóre tará foóñsai di. Dui azinna foóñte foóñte táa foijjé. Honté eri diyé hone hoibó. Toi dui azinna de asé, dui rait, 2 din de asé, 2 din de asé añára foijjé, dui azinna, mikká táa foijjé. Foóñte foóñte. Baade aiyóre eçé foóñsai gai. Militariye taráre de asé tuliyóre ainné. Tóile eçé górot aiyóre dekédde, hoódde taráre dóri nilde ki loi en hoiyóre uitará statement ekkán January 1 tarikká ziyán nelaiyé híyan ma hoódde naingari ara de tolere ara. Eggúa de asé naingari ara dóri, yían loiyóre dóijje taráre. Areggúa dóijje de tolere ara, taráre dóijje de. E diyán loiyóre dóijje, hoóde arókkan ki asé en hoór. Hoóde tinnán loiyóre añáráre dóri nigiyé tará. Íin hoóde añára eçé aiyóre tarár statement ot dekídde, híin eçé noó dekí. Eçé añáráre noó hoó. Emotta zodi 3 mac mula tákiyóre, 80 din korib. Korib korib 80 din foijjonto tará héçe tákiyóre, taráre zodi héto kiccú hotá noó hoó en hoilé, ajib edde gorib karbar hoó de, ajib gorib karbar. 3 mac fán taráre, 2 mac fán éçe rakíyore zodi taráre ar oinno manúic dóri nigiyé de ítarar loi fóñti aijjíl né, hoó de ítarar loi fóñti no, añára dunúzon sira aijjé, hoó de uitaré sira aijjé. 3 mac fán, 2 mac fán kiccú fusár no goré. Honókkan kiccú no goré. Yíanor fiçottí arekkán hotá. Aung San Suu Kyi zeéñtte bañdá accíl, Rengun mazé nozorbondi. Nozorbondir mazé híbar éçe sairó dahottí ziín faára foittó, híbaye, dase beinná soóre uçíyore hotá ókkol dito, leksar ókkol dito, házinna leksar ókkol dito. Toóu Aung San Suu Kyi boundary íbar mazé ebbar foittó dite faára boumu ókkol, boumu ókkol ziín Aung San Suu Kyi sairó dahottí faára foittó, ekbar foittó dite 1 bosór no foittó bóle. Ekbar zete faára foittó, híte 1 bosór fán no foittó. Kiyólla hé ekbaror mazé ítar demak musuri zaitó de. Ibár hotár mazé hé dú tez de Aung San Suu Kyi hotár mazé. Aung San Suu Kyi hotá hé dú tez de, ekbar zera niki foittó, ekbar bana, íbar faárar mazé eddin. Tóile házinna beinna duibar lekcar fúinto de híbar mazé 1 bosór fán íbare éçe dáke zaito, ítare dáke zaito no dito, toóu manúic íbar uzu ói zaito. Emotte hé zagar mazé 2 mac fán lagatar zodi bagir átot tákiyore, e beçiya ninore burta zar loi kuré fán kuri no fele. Bagir átor mazé 3 mac fán táki, íbar, ítarar bútore hól hái no fele. Ítarar demak thíkanar mazé raikké né. Tóile hítara zodi hoó, añárar kiyólla dóri niye hoói no fari, kiyólla eri diye hoói no fari, neçai baáre ai dekí de hoilé hotá iín maincé loibó. Toi ítara yían hoóra. E hóde eçé aiyóre dekídde, añáráre hóde nengari añára de tolere añára dóri loi giyói de. Tóile dóri loi giyói de en hoódde óile cisíyan dase koumoré fúnailo de eriya. Yar bade taráre aníyore military camp or mazé, military giyar mazé raikké. Toi hintu tará military ókkole saik goijjé. Military ókkole saik gorí óile plane yungor mazé loi zaiyóre, plane yungor mazé military ókkol loiyóre, fulic ókkol loi, daidor ókkol loi, tará uggúa hotábattára hoiyóre tará saik goijjé, taráre koruna saik goijjé. Ín tin bekkún goríyore bade aziya 3 taríkka taráre zar zar górot tete zaibolla bóliyore ezazot diyé. Héçe bútore military yó hodún eri diyé abbar. Hítararé óde military camp or mazé military saik goredde. Military camp ot military saik goredde hítararé. Hítarar gín baáre no aiyé. Kiyá military? Tin zon. Te hoódde óile tará hoddúrot mazé zaiyóre foóñiccé de cisíyanoré guñça koum thíyatte hísab gorá foribó, Mok koume manúic mari no fele. Ken? Mok koume ítara de ettefak se gorér, ettefak se goríleyó manúic mari no fele de yían. Añárattú yó Ruáingga zará néki dóri loi zoór goi. Kiyé ítare bazai der, kiyé hítare bazai der, mazottú tin fathi, ek fathi no, maredde ek fathi asé. Uitare ítare hoijja lagai dibolla Borma asé, Mok musolmanoré hoijja lagai dibolla. Odot mazé milto no dibolla, mazottú Borma asé. Aine? Toi iyáyo Ruáingga fat, Ruáingga fate fate milito no dibolla, mazottú manúic uggúa dóri loi zaiyóre, beitare mari felaile, e fat loi, e fat loiyóre dase ki ói zagói, hoijja ói zagói. Héndilla no óibolla bóliyóre, dase héndilla hoijja óibolla bóliyóre, hítara manúic uggúa dóri loi zai baijja mariyóre gari fele. Ítara hóde ki uitara maijje, ítara hóde ki añára no, ítara maijje. Mazottú maroinna ar fat asé. Mazottú maroinna ar fat asé. Zibá Mok musolmanoré hoijja bazai dibolla Borma asé. Añára cisíyanoré ettefakore gom gorí buzíyore age za foribó. Lekin Mok koume, bagi koume Mogoré no marer. Iíno no maron sá. Waja te bonor, waja no bonon sá. Sual tulibólla, oñl tulibólla koumoré rasta nelai no don sá. Hótoro uán cóoror mazé korib 5 lákor uore bút de asé, suri óiye en hoóra. Tóile 5 lákor uore bút suri óiye en hoór náki 5 miliyon hoiló né 5 lák hoiló, zeddúr hoiyé, hínor mazé bolke ya military aziyar tarikor ziyán néki ekkán statement tuillé, military page or mazé ziyán hotá leikké, híyanor mazé hótoro uán cóor nam dóriyóre tuli diyé. Óite fare hínor mazé abbar bút goríbo. Tóile yían bút goríbo de en hoódde suri óiye de tálla bút goríbo. Tóile bút goríbo en hoódde hínor fóti óite fare Arkanor mazé nouwan cóor asé de ziín ziínor mazé no, iínoto gorí fare. Kiyá iínot mazé bút goríbolla uin hoódde waja nelai de en óit fare. Baat ka pata, mani ki hotár gondi urawa. Hotár gondi. Hotár gondi ura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.